Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Am rifujir maincóre dóriyaré nizeyaré salan di félaibo. Ki hoiyaré? Iín de asé ARSAr sontoras buli hoiyaré. Ruáinga sontoras buli hoi, am rifujir maincóre ki goríbo ze? Salan di félaibo. Tóile salan donor mani ki? Yáni rifujir motobor manúic, rifujir demaki manúic, rifujir himmot ola manúic, jozba ola manúic, gairot ola manúic furai felon. Tó rifujir gairot ola manúic, himmot ola, jozba ola, imandar manúic furai felaile, baki ordinary manúic ziín nicakur, zenakur, WY kur, tabbe, Mog bagire de asé háiddo añçáido óiya, héndilla manúic zodi táke de óile, híinore hoñcori hoñcori aré, er sáte rifujir bacá furai di felon, ar sáte Baiconcór mazé mari mari aré nizon goi, saiyóya. Ar sáte de asé ki nam hoó, sontoras hoiyaré salan di felon, baঁ bonduk, faঁ bonduk hodún diyaré, hodún hoó de sontoras. Mog bagire ki hoó? Arkan Army. Tó Mog bagire oçá hoti, hátiyar loi, thenni loi, gan loi, Arkanot golai di añáráre rifuji banabar, añáráre hoó de sontorasi. Ei Bangalar beiman foñsa ókkol óiya. Bangala beiman ókkolore ki, Bangala beiman ókkole ki hoó de? Oçá hoti Mog bagire hátiyar loi, gan thenni loi, Arkanot golai diye mari añáráre hótom gorí rifuji banaibolla. Kala añára rifuji bonile na, Bangalar beiman hítara asanot uçí zargoi de. Saiyóya. Eçá hoti añáráre ki hoór? Sontoras, mottú hotá yián fore zagói dibo. Hoó de ki sontoras, sontoras. Ó Allah, tui yá eilla zenakurore Allaye kotol goittó hoiyé. Nobi sallallahu alaihi wasallame kotol gorí deháiye. Tóile nobir zindigi mani hádis, Kuran mani ki? Allar order, Allar hukum, Jalalain Shorif. Tóile ehón Kuranor faisala, e zenakuri taré kotol goron nan. Ehón kotol goille motor Bangalar beiman guckur ókkole am rifujire dóriyaré ki de asé? Sontoras buli hoi, baঁ bonduk, faঁ bonduk hodún tebilor uore di salan di félaibo, mor bái ain. Tói añárar bútore foñsa gola hótom gorí farir niya? Tó foñsa gola hótom no óile añára bála rastat foóñsi farir niya? Añárar bacágin fottín furai di félaidde óile, mui de asé, thenni loi, gan loi de asé, jihad goittó zai farom na Arkanor mazé. Kala mor bou fuain besáhara gorí mor bacágan furai di félaiye. Hoto boro guja mare saiyóya. Tóile mui zodi eén homot dóile yá, añára ARSAr mazé zai, aiyó báiyain, juan báiyain, Allaye añáráre lorai foroz goijjé, forozi lorai goríyoi. Héen hoilé mottor gunda lagai di more mari félaidde óile, mosóitor bútore kotol gorí félaidde óile, ulamaye keram ókkolore mosóitor bútore guli mari didde óile, bazarot uggúa manúic nilile, zendilla komandor de asé ki nam hoó, Solim sáb, guli mari di félaiye de besarar, bazarot nilile de héçe. Eé? Tui insáf goijjé de hoó, manúic sinto goijjé de hoó. Fottí din bacá furai didde. Baiconcór nizai eén gorí zena gorédde. Baiconcór mazé nizai bolla Bangla government beyadob ókkolore añára hoilam de né. Kala híyan international bondorgah bana foredde, añáráre munti diyaré. International laundry adda bana foredde, añáráre munti diyaré. Hétolla añáráre mari mari nizai, añárar bur bañgi félai, añárar jomhur bañgi félai aré, ó Baiconcórore ki gora foredde, cóor bana foredde. Tóu eçé hoti Mog bagi golai der, ar moto añárar hókor jomaate mari dorbodor goille, Bangladec faraile motor Bangaliye ki gorer? Háñza findai, hána fina hábai dabai ocúd gorí, zara átiyar gole tare Bandorbonot foóñsai der. Añáre ki gorer? Sontoras hén hoi, tebilor uore baঁ bonduk, taঁ bonduk hodún diyaré, foñsa gola hodún diyaré, dó suri baঁ bonduk hodún di, e Banglar beiman ókkole yá salan di féler. Añára lidaror uore salan de asé ki nam hána bonduk raikké de no niya? Tui mone nai, Thailand zadde, Cina zadde, Bangladec Bandorbonor mazé miting gorer de, terrorist tui mone nai. Hítare hono Bangladece salan der né? Hítare hono jol di raikké né? E Banglar beiman ókkolore, inore insan no hoiba. Banglar beiman beyadob ókkol hén hoiba de. Yá uggúa talfura ziba uthiya. Ebbe londi ókkol loi duñre de no niya. Uidda matá londi ókkol loi duñre diya. E Tarik hoó diya. Ziur Rahmanor fua. E londir fua. Íte yó duñre de bekkúne londi maiyafuain hodún loiyaré. Íte uitará tin añára hora hoibo de ri. Aijjó ubare sai goródde bóle. Añára lidar Amire Muhtaram Hafez Ataullah sábore sai goródde bóle. Kiyólla sai gorór tui ibare? Kiyólla sai gorór? Lorai Arkanor mazé hone gorédde? Forozi lorai ibá Arkanor mazé hone gorédde? Ehón Arkanot honnúa asé de lorai gorédde? Híba añárar Amire Muhtaram Hafez Ataullah sáb no né? Tui aijja héndilla uggúa muúmenore, hé enuggúa muttoki maincóre, héndilla uggúa imandarore, enuggúa ahlak ola maincóre, tui kiyólla ziyól diyaré de asé? Eé? Tor fulic bái daiyé de asé, fool kori bái, fán gorí aré de asé, háte thénge beri di diyaré, sai goródde bóle. Sai goródde bóle, hálar goru suda nalaek ókkol. Tui mone nai more bon gorí aré sai goródde na, Mog bagire bon gorí aré sai goródde na. Eé? Ítara añáráre bálai goródde bóli beyadob ókkole. Toi zena kurore keéngori kotol goríbo? Toi tola focáconore insáf didde. Maaró uore zena, biya goijjé buli hoi ziyór uore zena. No buzó? Nicá kuró bonnor, WY kuró bonnor, eé? Bangalar de asé ki nam hoó? E beiman foñsa fulic fiyada. Hítara yá añára dedde, Mog bagire de asé ki nam hoó? Ki añára dedde? Háiddo añára dedde? E guckur beiman ókkol yá. E beiman yían zetókkal Bangladec zetókkal baki táke, hétokkal Ruáingar honó háir nai de yían mani loiyó mor báiyain. Aijja 3 tarík, 4 mac, 2026 or mazé hotá iín añár koumore añí buzái dir, Bangalar beiman, Bangladec yían zetókkal fanir bútore Allaye gólai no féle, hétokkal añárar kamiyabir rasta, añárar izzotor rasta no kúlibo de yían mani loiyó. Tohón tola añárar alem ulama ókkole hín ottá yáre, modarasa dui tala gorí duwa. Age 11 kelas foraiyé ni, yá 12 kelas dourar modarasa. Moloi ókkoloró bála gorí tonká di faijjí, bad saiyó yá. Baade e bosór dourar fon kúlli, to dourar fon híba loi, ó 11 kelas loi fon. Ehón tokaza ki? Modorasa dui talar tokaza, dase ulama keram ókkolor tonkar tokaza, baade dase ki nam, aró ki ki hodún hoóra. Tóile mor bái ain, ehón zetará tuáñra añára din buzé, din zainné, to hítarare Allaye modorasa bañdí di feçai dene. Zetará din cíkke tuáñra añára zane, hítarare morkos bañdíbolla di feçai dene. Tóile utarar hotá no hoó. Tabbe zin foñsa gola asé, NGO dóri félaiye, WY dóri félaiye. Tóile zetará dase ki nam hoó, eh? Tabbe foñsa anari, nicá lain dóri félaiye, zenar lain dóri félaiye. Baade zoutuk, ó bable zoutuk. Buijjá zargói, loçí uggúa átot loi, loçí dóri dóri sáti ekkóta fisótti fiçót loi zargói añárer. Hoçé zadde, bou saitó añár fua moloi de hétolla. Cónar guthá molla, dabba folla, baade motor saikel loibolla, zoutuk feni ciyar loibolla, añáttu ettigol diyum né, taráttu ettigol. Ó baf, buijjá, buijjá. Tui te toblikot háitte de manúic, toblikot hín mana no goré niki? Amar bil maruf, nehi anil munkar, híba no, héçe, ayat híba héçe no aiyé niki? Saiya. Moloi, bor moloi. Óde añár fua añíyo moloi, añár bafo, añár fuayo moloi. Te añár fuare dase ki nam hoó? Eskot loi loi, feni ciyar loi loi yare. Baade 50 dhoilla hána. Ó baf lei. Saiya, e zoutuk moloi. Te añár fua mastor, añár fua WY agent, añár fua Mok Bormar terroristor boro tabbe, añár fua beci salak. Edúkkun zoutuk. Saiya. Tóile endilla háram zodi am ói giyé de óile, manúic ín háram hái hái zena no goríbo. Manúic íne háram hái hái are nicá no háibo óla, kala jisim de nafak ói giyé goi. Hítar fura azaye wujud beggún nafak ói giyé goi, najasot ói giyé goi, háram ói giyé goi. Háram jisim híyane bála hotá hoibo ná ar, bála ham goríbo ná ar, bála hamore mani loibo né. Toi híte háram jisim, háram zuban híyane, ó zenar dóijje duwa. WY dóijje duwa. Mok bagire hána saman añçai diyare, zar fun te marer duwa. Zar fot te kuroil marer de. Kela, hítar akole solim ziyán Allaye diye, híyan da tatte hótom ói giyé goi. Híyar baade iman ziyán asé híyan hótom ói giyé goi. Ze manúic zena gore, híte iman sára, beiman, tare kotol gorónan tatte wajib. Ze manúic nicá há hámica, hítatte iman nili giyé goi, tóile hítare kotol gorónan wajib. Ze manúic kúni gore, kotol gore, hé manúic híbatte iman nili giyé goi, hítare kotol gorónan wajib. Óine, ze manúic Allar ordaror hélaf ham gore, ehón Allaye ki hoór? Bismillahir Rahmanir Rahim. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Ó Allah, ó Allah, e ayat córif ibár hondilla mukabela gorér, hondilla mukabela de dikkóne. Yar baade ki hoór? Ayator maze, الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا، خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. Ó mor bái ain, zindigit e zin nafakur, nafakur, háram zoutuk loiya háramkur, eh? Hítara ayatin zindigit fore né? Ayatin motabe ehón añára ze ham gorír, Allaye ze hamolla añárare muhajir banaiye, rifuji banaiye, hijrot goraiye, ham híyanor direct añára lorai dóijje de niya. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. الجهاد ماض إلى يوم القيامة. En hono hoiyé né modorasa mo kiyamot foijjonto baki táibo, morkos baki táibo, zoutuk loiya moloi ókkol baki táibo, háramkur baki táibo, en hoiyé né? Jihador hotá hoiyé de. Toi Allaye hoódde mui tuáñrare toiyarilla di feçaiyum de, toiyarilla mui tuáñrare hijrot goraiyum de. Ze zobin tuáñrattú loi félaiye, ze tuáñrar maa boin dóri eéngorí zulum gorí mari félaiyé, 10 bosóror uoror maiyafuain beggín zena gorí mari félaiyé, 10 bosóror uoror morotfuain beggúnore dase Mok bagit golar buli hoiyaré aza féler, mari féler. Óine, yá ehón dahá za de 10 bosóror nisor fuain dóre nicá hábar de yá. ARC News ziba asé yá, híbattú ibá sáf gorí ainiré dekílam de. Baade finjong loiyaré dase nicá ókkol hábar de, moijjá uggúa midiling uggúa kolot loiyé. Baade cúndor gorí fuain dóre bua goraiyaré. Baade 10 bosóror nisor gura gura fuain iriba, híinoré nicá hábar de. Mane nicá hábar mane ki? Ruáingar nosol ekkuare hótom gorí di félon. Toi maiyafuain dóre zena gorí mari félon mane Ruáingar nosol hótom gorí félon. Morotfuain dóre aza félon mane Ruáingar nosol hótom gorí félon. Toi eéngorí Ruáingar nosol hótom gorí féle de. Añárare Bangladecór maze dui tala madrasa ki faiyé? Bangladecór maze Allaye zindigi bór tákibolla añárare di feçai de né? Toi 1 bosór, 2 bosór dui tala madrasa no goille ki guná óibo de né bái? Morkos no goríle Bangladecór maze guná óibo de né? Toblig no goríle guná óibo de né 1 bosór, 2 bosór? Iskul no bañdíle, kabba mece bama fere no foraile, Moga no foraile 1 bosór, 2 bosór guná óibo de né? Accá, tuñí Moga foraila, kabba mece foraila, hondilla begairotor alamot soiya. Híin hoçé estemal goríba de? Ze Moge tuáñre mariyaré, Mog Bormar terroriste tuáñre mariyaré, kotol goríyaré, zena goríyaré, furai diyaré, hótom gorí Bangladec duñrai di félaiye. Aijja Bangladecót zaiyaré tuáñtti kabba mece foraibá de hon, hottór begairotor zonom. Aijja Bangladecót zaiyóre amar tuñí Mogá foró de hottór begairot zonom. Mogótti tuáñr Ruáingga elóm Mogé foronné? Ruáingga elóm asé hoddúr ni? Tuáñr Kuran hádisor elóm Mogé foronné? Saiya. Mogé toblik háiccé de né? Mogé doura foijjé de né? Tuáñr maa boin ókkole eéngorí zena gorédde, tuáñr baf bái ókkole eéngorí kotol gorí mari féledde, eéngorí gura gura masum ókkolore nicá hábaiyóre hótom gorí féledde, Arkanot Ruáinggar mula hári féledde, tuáñtti de asé eéngorí dui tala modrasa bañdá foredde, tuáñtti eéngorí morkos bañdá foredde, tuáñtti eéngorí toblik gorá foredde. Mog Borma terrorist ókkole Borma hundilla felainor uore Ruáinggare hótom gorér. Onora Aikkafor mosala no dehór, Mongdur mosala no dehór. Mog Borma terrorist beggúlun dinúa ek felainor uore Ruáinggar mula háriyóre urai di féledde. Toi aijja añára Bangladecót zaiyóre eéngorí WY dóri felailam, tabbegiri dóri felailam, eé, zenakuri dóri felaili, tar baade ki nam hoó, eé, kankalgiri, fitina, baade ki nam hoó, tal bazana, baade zoutuk, zoutukkur, zenakur, tabbekur, córabkur, baade enjukur, beggúlun héndilla ói zailgói. Mog bagire aró saman añçái didde óile, yá zar hote kuril marodde no yá? Zar hollatte suri diyaré zoba goródde hén noóre mor báiyain. Kiyólla, endilla gumra hásá hín kiyólla aigiyói de? Iman solob óigiyói de hétolla. Bangali Munda yá uggúa ki hoór? Tuáñra iman aní larái goró goi. Keén lager? Toó begairot ókkole ki hoódde ki? Óho, añára de asé dui tala modrasa bañdí félaiyi. Óho, añára enju dóri félaiyi. Ó, añára zoutuk dóri félaiyi. Saiya. Tuáñre zoutuk loibólla, háram háibolla Allaye tuáñre híjrot gorá baiyé de né? Tuáñre WY besibolla, nicá goríbolla, rifújir mazé zená goríbolla, rifújire kotol goríbolla, rifújir zaiyaré de asé ki nam hoó, bacá ókkol furai dibolla, Bangla gormentor felainor uore, Mog Borma terroristor felainor uore, eé? Mog Borma terroriste añárar mula hári hótom gorí félaibolla ki saádde? Añárare nicákur banai félaibolla saádde. Añárare zenákur banai félaibolla saádde. Añárare zoutukkur banai félaibolla saádde. Añárare WY kur banai félaibolla saádde. Toi Bangladecór felain ó híyan, Mog Borma terroristor felain ó híyan. Tui hín añára gumra ham hín zodi dóijji de óile, añárattú lidar uçíbo né? Añárattú imandar manúic, muttoki manúic, mujahed añárattú bair óibo né? Añárar nosolottú bála manúic, dindar manúic ar bair óibo né? Kiyólla? Añárar guijjar mazé nejasot dháli di félar, kotol am gorí di félaiye, nicá am gorí di félaiye, zená am gorí di félaiye, zoutuk am gorí di félaiye, óine? Kankalgiri maramari am gorí di félaiye, beháyayi, befordayi, tal bazana, eé? Zoutukkur am gorí di félaiye. Toi hín felain ki? Añárare uñíte forai rakí, Bangladece dui dui háiyare añárar nosol hoddúa hótom gorí félon, tuañ gorí zon goi. Mog Borma terroristor felain ki? Añárare iín dorai donor mazé, añárar decán tará kobza goríyare, tará izzotor sáñte, tará kúcir sáñte zindigi gorón. Añárare hótom gorón. Añára hótom ónor de asé, notija ki? Añárar hótom ónor sobob ki? Zoutuk mari loiyaré, dhun sudi fóir kólai kólai, toblikor boro amir, híte bou saádde ki? Zoutuk loi, Bormo loi, tar fualla bou saádde Bormo loi, te tuadde ki? Zoutuk. Tóile háram zodi tuáñr nutfar háram kárár ódde óile, tuáñr bútore ar iman táke né? Tuñí bála hamor ar dei faro né? Tuñí tuáñr woton ki, tuáñr hók ki, tuñí sinó né ar? Tuñí zodi WY dóri félai dile, nicá há dóri félai dile, zená gorá dóri félai dile, iman to solob ói giyé goi. Tuñí decór hók siniba né? Mujahed ki, jihad ki, tuñí siniba né? Tuáñr koum ki, tuñí siniba né? Tuáñr dinul Islam ki, Kuran hádis ki, tuñí siniba né? Kiyólla tuñí to gumra ói giyó goi. Allaye ki hoódde? والله لا يهدي القوم الظالمين. E zalem, iín zalem ókkol, ze jihadore eri di félaiyaré, eé, Baitullah Córifore tamir gorér, saf sutura gorér, hefazot gorér, hájire hórainna zinni olode ottór mazé faní hábar bála ham, óine? Baitullah Córifore hefazot gorér bála ham. Zodiyó hín bála ham buli hoói, Allar uore iman aníyaré larái no gorédde óile, bála ham gorédde hín loi, zetará Allar uore iman aní larái gorér Allar rastar mazé, hítara loi honódin borabor no óibo. Ki hoódde ze? أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Zetará iínor bazá di, bála ham iínor bazá di larái no gorér, ar zetará niki Allar uore iman aníyaré, no buzó? Tóile larái gorér, hítara loi, itará loiyaré bála ham goróiya, zetará Mosjidul Haramore, zetará tamir gorér, bañdér, baade de asé saf sutura gorér, hefazot gorér, hájire faní hábar, hítara loi, zetará Allar uore iman aníyaré Allar rastar mazé jihad gorér, hítara loi akérotor mazé honódin borabor no óibo. Zodiyó jihad no gorí ham uin dóri roiyé de óile, modorasa dui tala bañdíyaré, zoutuk loiyaré, zodi de asé ki nam hoó WY loi, nicá loi, tabbe gorá loi fori roiyé de óile, Allaye manúic hínoré hoódde, والله لا يهدي القوم الظالمين. Iín zalem koum, itarare añí hedayotottí mahárum gorí félaiyí. Hedayotottí zodi mahárum ói zaile goi, Allaye mahárum gorí féladde óile, tóile manúic hín gumra ói giyé né? Eé, tóile híyar baade ayator mazé Allaye hoódde, الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Ó añár uore iman ainno de Ruáingga manúic ókkol, sóiya. Añár uore iman ainno de Ruáingga ókkol. وهاجروا, وجاهدوا في سبيل الله, tuáñra híjorot goró, ze zagat tuáñrar maa boinaindor hefazot nái, tuáñrar dinor hefazot nái, tuáñrar izzotor hefazot nái, tuáñrar mal sompotir hefazot nái, ze zaleme tuáñrare mariyaré dóngco gorí féler, tuáñra zaga híyanottú híjorot goró. Allaye hoódde añáráre yá. Mane, ó iman ainno de Allar uore Ruáingga ókkol, Allaye añáráre hoódde yá. Tuáñra híjorot goró. الذين آمنوا وهاجروا, híjorot goró. Ze zaleme tuáñrare rahám korom no gorér, tuáñrare din mozin solto no der, na sakar nemore muiye nizaiyaré, uddiyaré, saiyaré, tar baade kina hoó, en gorér, tuáñrare ek farattú arek fara zaite burai gorér, tuáñrar mal sompoti sulaiyaré hári loi féler, tuáñrare kotol gorér, tuáñrare furai der, tuáñrare dase koidkána banai félaiye. Ze zagar mazé tuáñra uggúa madol gas uddúa, uggúa laçí uddúa rakí no faror, tuáñra toggúri híjorot goró. Híjorot gorí baade ki goró? وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Tuáñra añár rastar mazé jihad goró. Honillói, mokbor ma terrorist loi Allaye hoódde yá. وجاهدوا في سبيل الله. Tóile وجاهدوا في سبيل الله ki loi goríba? بأموالهم وأنفسهم. Tuáñrare jan diyé de, tuáñra jan loi, tuáñrattú mal ziín asé, tuáñrar fúañti híin loi. Toi híin loi larái goillé, de asé, añáráre ki dibo Allaye? أعظم درجات عند الله. Tuáñralla bóli azim dorojat añár hañsé asé. Saiyó ki kamiyabir hotá. Tóile mor báiyain, ehón Allah tabaraka wa taala híyar baade ki hoór? أعظم درجات عند الله وأولئك هم الفائزون. Aññí e zalem ókkol loiyaré, mokbor ma terrorist loiyaré, tuáñra larái goillé, tuáñrare toggúri añára faiz gorí diyum, Allaye hoódde. Tuáñrare aññí toggúri zitai di félaiyum, beci deri no raikkum. Kiyólla, uin Allar ducmon, mokbor ma terrorist Allar ducmon. Tuáñra de asé mumin de hétolla, tuáñra añár uore iman ainno de hétolla, tuáñrare mukabalar mazé beci deri no raikkum, zitai di félaiyum. وأولئك هم الفائزون. Allah tabaraka wa taala formadde ze, saiyó añára hondilla Allar loi mukabala goijjí, gorír, hondilla añára zalem koum sóiya Ruáingga hoódde. Te híyar baade ki hoór? يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Aró Allah tabaraka wa taala añáráre bocarot dedde, ó mor uore iman aniyaré, mor rastar mazé jihad goródde mor ducmon ókkol loiyaré, de asé kina hoór Ruáingga musolman ókkol, añáráre hoódde Allaye yá. يبشرهم, tuáñrare bocarot diya zar. برحمة منه, zetará Allar rastar mazé, añár rastar mazé larái gorór, ítarare Allah tabaraka wa taala rahám goríbo, rahám goríbo. برحمة منه ورضوان, Allah tabaraka wa taala manúic híin loi razi ói zaibou goi. Ó Allah, Allah ye añárare title dedde. Yá madrasa dui tala gorí diba, WY dóri félaiyi, zoutuk dóri félaiyi, baade kidnap gorá de baca furai diya, baade WY agent, baade de asé kina hoó, ódin alekin, alekin goríbi né? Alekin goríbi né? Ó Allah, mattu loiyaré ziyata maincóre mari nola báñgi félaidde, fári félaidde. Baade de asé kina hoó, e besarare gordonattí zogora di, faihánar nalir mazé félai di. Alekin goríbi né hoó, hoó marar mazé mari félaidde. Saiyó, ki zalem. Tóile commander de asé kina hoó Hafez Korim sáb. Híba de asé Arkanor ek nombor de asé kina hoó major generalor bútore accíl. Bála biccaci manúic Hafez sáb, Hafez Korim sáb. Kurbainna goru zettór mazé kini dito di beçaiye, Amir sábe. Refor hoor findi gunda ókkol aiyóre Bangala gundar bol loi, e Bangali beimanor bol loi, besarare dóri nizaiyóre sórar mazé nizaiyóre guli mari di félaiye. Hare afsus, hare afsus, gura Arkanore. Hañdor loi de añárálla bilare. Fura Arkanor zimmadari loi, fura Arkanore, fura Ruáingga koumore. Hañdor loi de héen uggúa Hafez Korim sábore. Refor hoor findi gunda ókkole, beiman hosa ókkole, arek beimanor bol loi, ki gorí félaiye? Sórar mazé nizai guli mari di félaiye. Héndilla Maulana Muhibullah sáb, de asé besara górot aiyé de héçe. Baade héndilla gunda beiman hosa ókkole de asé tolla hána goijjé bili hoi. Gurfa górot golaiyóre marat mazé kil mari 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 félaiye de besarare. Ó báiyain, ó báiyain, ze mujahidor uzu lal suke sa, tera suke sa, ze mujahidor fise lantán gorí gorí táke, manúic íba iman sára, manúic íba iman sára, íba boro zalem, boro munafek. Saiyó báiyain huciyar. Mujahidor sáñte biyadofi no goijjó. Ze mujahidor sáñte biyadofi gorór, hótom ói zaiba goi, duniyaiye hótom goijjó, ahérote hótom goijjó. Tó Allah tabaraka wa taala ayat ibár mazé hoódde, añí razi ói zaiyum goi, ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taala jonnotor girós banai dibo hoódde kuare. Jonnotul Naimor, Jonnotul Firdosor girós banai dibo hoódde manúic ínore. Zine Allar rastar mazé, Allah diyé de jan loi, mal loi, Allar ducmon, ei mokbor ma terrorist ókkol loi zetará larái goríyaré cóhid ói zagói, zetará larái goré, ar laráir moidanor mazé mujahid ókkolore zetará niki jane male modot goré, ei manúic ínore Allah tabaraka wa taala ki hoódde, ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. Ó Allah, abadul abad Jonnotul Firdosor girós banai diyum, hén hoódde ze Allah. Yar baade ki hoór? إن الله عنده أجر عظيم. Manúic ínolla Allah tabaraka wa taalar hañsé ajor azim asé. Tohón tolla mor báiyain, añárattú ehón tin forike ham soler. Alhamdulillah, ze jomat cúru óite ahér foijjonto Allar de asé ki nam hoó hukum loi, Allah tabaraka wa taalar order loiyaré Arkanor zobinor mazé Allah ye de asé ki nam hoó kodomore joma raikké. Enugga jomat, enugga mujahidore añára zodi baár decor maincé jane male añára zodi no dháli de óile añárar zimmadari adai no óibo. Ek forik, uggúa forik, Allar rastar mazé jan dibolla nizor de asé hókor uore nizor moidanor mazé táka foribó. Hé moidanor tim, jomaat ibáre baár decót zedún añára baáre así, hítarattí jane male musáda gorónnan añárar uore foroz ain, mor báiyain. Te Allah tobarak wa taala añáráre héndilla dase fura duniyar loiyaré, das ki nam hoó, dhali goríyaré, fura duniyar monti théli dóriaré, fura duniyar monti dase ki nam hoó, hókore házir gorí diyaré, mor báiyain, añára dase zetukkún Ruáingga báiyain baár decót así, beggúne añárar mujahid báiyaindóre jane male musáda gorát tákiyum, thélat tákiyum. Allah tobarak wa taala zetókkal jan raikké añárar dóror bútore, hétokkal akéri niyas foijjonto añára Arkanor zobinor ze mujahid báiyain, ze dase ki nam hoó thim Arkanor zobinot dase Allah ducmon ókkolore marer. E marer de ducmon ókkol, hítarar dase mujahid añárar báiyain, hítarare añára jane male musáda goijjum, tará Allar rastar mazé jan dibo, añára Allar rastar mazé dase ki nam hoó mal diyum. Mor báiyain, jan doiya de mal doiya, dinúa fori ki kudilla. Tónotolla Allar hañsé ajor azim asé añárar labilare. Allah tobarak wa taala añárar loi razi ói zaibo hoór. Allah tobarak wa taala añárare rahám goribo hoór. Allah tobarak wa taala añárare Jonnatul Firdósor girós banai dibo hoór. Hámica hámica tákibolla. Mor báiyain, e Kuran pakor uore añára iman aniyaré, Allar hotár uore, Allar uore iman aniyaré, Allar Rosulor uore iman aniyaré, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé ki ham goijjé dé, ham híyanore añára dilot golai loiyaré, Allah tobarak wa taala añárare ki order goijjé dé, e order hínore maniyaré, hé motabe añára dase ki nam hoó, añárar hókolla biliyaré, añárar dinolla biliyaré, añárar koumolla biliyaré, añára Bormar terrorist ókkol loiyaré, dase ki nam hoó, lorai gorát tákiyum, akéri niyas foijjonto, akéri kodom. Fura Boma Pre Tablilungor am pablikor sáñte biyadobi, am Boma Pre Tablilung beggúnor sáñte uggúa duhabazi. E Miya Online hoóde íbaye cúru goijjé. Tóile añárar brother Mister Abu Maris sábe hoóde, hoóde Miya Online edún faiyé, but hoóde dui thiya tamata edún faiyé, tari thiya tamata maiyafua íbaye hoóde edún faiyé. Tóile héndilla tortibor sáñte but faiyé, ehón caiya gorí di félaiyé, caiya gorí di félaiyé, mor muhtaram báiyain, ki hoór? ပထမ သမ္မတ Miya Online, ဒုတိယ သမ္မတ folana, တတိယ သမ္မတ folana. Edún edún but faiyé. Toi but dibolla gólaiye dé manúic ín hon? Beggún hín Miya Online or manúic. Toi Miya Online e manúic ínore endilla gorí torbiya diyé dé, tuáñra añáre but edún diba, ar zone folana ဒုတိယ သမ္မတ ite óibo, itare edún diba, တတိယ သမ္မတ diba, pinnik ólla loiyé. Pinnik hoilé no buzíba bála. Eçé ya dase Europe, America boi boi, héndilla aró oinno oinno dec ókkol boi boi mitin titin héçe goré dé, héçe ranor funda ódde dehá fán gorí Ingrazor maiyafuain hodún kela de pinnik háibolla, kela háibolla no loiya. Kúci iri ekka rantan dekíle kúci lage de iribo. Héndilla maiyafua íbare loiyé diya Miya Online. Miya Online e ze 400-500 manúic but dibolla gólaiye, hín beggún Miya Online or torbiya ola, Miya Online or banaiya manúic. Títarare ki hoiyé dé? Añáre 400 diba, 100 diba dé dui nombor gore, 30 zone diba dé tin nombor gore. Ó pinnik ólla maiyafua loiyé dé íbare. Hín tortib kulaiye hale fit gorí batai di, lain thík gorí di manúic ín gólaiye. Ela golaiyóre óde óde hé motabe but diyé. Ela hé motabe uitare Miya Online ore but motabe president ek nombor ပထမ president bana forer, သမ္မတ bana forer. ဒုတိယ သမ္မတ uitare bana forer. တတိယ သမ္မတ ibare bana forer. Te indi begin banaiya gula. Bos zalem, tani zalem, tani zalem, in hodún fura koumore bái. Suk bandi duhabazi gorí, zalemi goríbolla biliyaré, iba ki lodde? Niyas lodde mor báiyain. Bottomisi gorí fura koumore dóngco gorí félaibolla. Dase ki nam hoó, ibá uggúa suk bander de. Te hínore añára English fottí din translation gorí diya. Hóbor gaba ende hín tuler, aró oinno oinno bái ende hín hoó hoi gorer. Faida an ki, laf an ki? Tuñí óile noóile Bangali kola, lakere saken tobbere kola, noóile lakere saken tobbere kola. Héçe añára translation gorí dibar, añára te copying gorí dibar, añárattú honó hók udda no bone. Zendilla kabba mici foribolla añárattú honó hók no bone. Zendilla refugee zaiyóre Moga cíkibolla añárattú honó hók no bone. Yá yó Bormar mazé Miya Online de asé, ပထမ သမ္မတ óiye de híyan, edún but faiyé, ဒုတိယ သမ္မတ óiye de folana, edún but faiyé, တတိယ သမ္မတ óiye de kela ibá, pinnik ibá, edún but loi. Hín añárattú hoibar honó laik udda no mor báiyain. Hín hoibar, hítarar siyasotor mazé, hítarar dase bottomisir mazé, Mog Bormar terroristor hókumotor mazé añárattú a goribar honó hók no bone. Kiyólla? Añárare lakere saken tobbere kola banaiye de, Bangali kola. Añárar hén hoi, añárare hé decot Thailand saka athut tola félaiye de. Zena gori, kotol gori mari félaiye de, decot nela di félaiye de. To héndilla hodún añárar niros nahal maince, folana ပထမ သမ္မတ, folana ဒုတိယ သမ္မတ, တတိယ သမ္မတ. Hén hoi hoi, sega pin goribar mani gan ki, uddecco ki? Añárare Thailand sadi, Thailand sadi añára keén goittám? Añára badada suddi fisini Arkanor Rohingya. Thailand sadi dil. Laitte hári loi. Mog Borma terrorist dinumaiye join óiyare. Añáráre mari hótom gorí Bangladecót foóñsai di félaiye. Baade añára translation gorá dóijji. Sega-pin gorá dóijji. Ite hoóde Potoma tamada, ite hoóde Dudiya tamada, ite. Añára híin forisoloi ki goittám? Hítarar parliamentor mazé foittó din añáráre hótom keéngorí gorí félaibo de yían. Foittó din 24 gónta plan banadde. E terrorist Min Aung Hlaing tará. E Mog Borma terrorist iíne. Tarár parliamentor mazé foittó din mocora fas gorédde. Foittó din discussion gorédde ki hoór né? Arkanor osoli nosoli bacinda, Mula Mokong ar Rombai Paincamu Rohingya, itaráre keéngorí añára hótom gorí félaiyum, duniyat háñzai félaiyum. 24 gónta fikir gorédde. Héen hodún ducmon. Raza óile tuáñr ki óiye? Honó faida nái. Héndilla hodún ducmon. Bút faile, bút goille, eé? Tuáñr ki? Ze ducmone tuáñr mula hári félai, urai di féler, hé ducmone raza ódde híin añáttu translation goríbar, sega-pin gorí dibar ki hók bone? Hare afsus. Ór ói giyé goi de. Ór ói ziín dorhar nái, ziín zorurot nái, héndilla belen hotá loi añára cómoi fas gorí koumoré ór gorí di diba. Ó kabba miccé forai fán. Hotá buzó né báiyain? Allah hefazot gorouk, Allah hedayot douk, añár Rohingya koumor bái boinain beggúnore sóiyi buz nosib gorouk. Jazakallah khair.